Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A tapu 13 fu yuli di psa de, da granlanti fu Fransei orga wan konmakandra, wan fesa konmakandra fu a natio dei fu den di de na tapu 14 yuli. Tapu a resepsi disi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga First Lady Sinacheri Santokhi, tiriman fu Bigi Oso fu Kondre Marinus Bee ben de dape nanga tra memre fu Bigi Oso fu Kondre. A teki presi presidenti Ronnie Brunswijk nanga en wefi owktu ben sori fesi na ini nen fu granlanti fu Sranan. Te yu e lolo a tapu Van Hogerhuysstraat ini den dei disi, dan a gersi leki na game yu e plei. Bun bigi olo di yu no sabi fa fu koti kmopo gi den. We a tori disi sa tron historia na ini wan syatu pisten. A tapu munde 12 yuli di psa de, dan a ministeria fu OW bigin fu meki a pasi disi. Na a wegenautoriteit di e tyari a frantwortu fu du den sani disi bigin fu seti en kon. So efu un hori pikinso pasensi ete, dan den bigi olo fu Van Hogerhuysstraat sa tron histori. San meki tra moni mus pai gi stroom nanga san meki a subsidi, a sponsor di lanti e sponsor, mus kenki? Den sani disi mus sorgu taki EBS e drai a tapu a fasi di a mus drai. Den sani disi mus sorgu taki EBS kan kibri moni fu en kan meki en eigi moni nanga bai en eigi sani di a abi fanowdu. Den sani disi sa musu sorgu taki owktu a service kon miti yu leki klanti kon moro bun te yu e go na a loket, ma owktu a fasi fa yu e kisi yu stroom na oso. A sani disi sa sorgu tu taki sma no e pai tumsi furu noso tumsi weinig gi stroom. Dati na ala den sani di o psa efu na strukturu fu pai gi stroom kenki nanga efu a strukturu fu a fasi fa lanti e subsidieri, e sponsor kenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.